Shwmai criw CELF, chi'n iawn? Dyn ni'n mynd i cario ymlaen gyda wythnos angenfilod heddi, gyda wneud 2 o angenfilod o chwedlau o straeon, hen straeon Cymru. A mae'r lluniau yma mynd i bod bach yn fwy gymleth, ond dilynwch a gewch hwyl. Dyma'r cyntaf, dechreuwch gyda trwyn, a wedyn dyn ni'n gwneud y llyged. Dyma un o'r Coraniaid. So mae'r creadur yma yn dod o chwedl Lludd a Llefelys. A mae'r un yn greaduriad bach drwg sydd yn ymosod yn y chwedl yna. So, dyma ni ceg mawr, llawn o ddanedd miniog. Croeso i chi wneud lleisiau bach rhyfel wrth arlunio, fi'n sicr yn wneud. A mae'r creaduriad yma yn dod a rhoi trwbl i brenin Lludd, oherwydd mae nhw'n ymosod a dwi'n methu delio gyda nhw. Dwi'n methu cael gwared o'r creaduriad yma sydd yn achosi pob math o drwbl a dwyn stwff o bwyd o'r bwyd. Y reswm yw achos bod nhw'n gallu clywed popeth sy'n digwydd yn y wlad achos bod nhw'r clustiau enfawr yma. Felly, mae'r creadur yma, yr Coran, gyda'r clustiau enfawr. A jyst wneud llun o'i ddillad fan hyn. Sleeves bach cool. A collar. Nawr, os ych chi am wneud lluniau Coraniaid i'ch hun, beth am i chi jyst edrych ar glist rhywun, fatha clust dad, neu clust brawd neu chwaer, neu beth bynnag, neu clust allan o ryw gylch grawn neu rhywbeth. A jyst copio fe, ond trio wneud e'n enfawr a'r creadur yn fach sydd ar glist. Neu falle wneud mwy nag un o nhw, mwy na 2, mwy na 3, loads o glistiau. Achos, dyn ni'n gallu troi unrhyw beth mewn i Anghenfil wrth just wneud e'n fwy neu wneud e'n scary. So dyma'r Coran efo'i 2 glist mawr. Chi'n sylwi weithiau pan dwi eisiau rhoi rhyw fath o shading, na i roi just llinellau bach, un llinell bach, o dyna clefyr neu dagger i'r Coran yma, sy'n edrych yn fwy direidus na fatha drwg iawn. A wedyn ni sgent bach. Wedyn ni just yw shading gyda llinellau, just i awgrymu siap. Dych chi'n gweld mae'n llai trwm na gwasgu'n galed neu rhywbeth yn drwm. A dyna ni, y Coran. Yn y diwedd, mae Lludd yn llwyddo i curo'r Coraniaid wrth siarad a roed instructions fel as ydi ymosod yn nhw trwy siarad trwy rhyw beipen hir, copper. O'r diwedd mae'n cael gwared yn nhw. So dyna, bing! Y Coran, un o'r Coraniaid. Mae'n just trwysio gleddyf. Right te. Yr ail greadur, dyn ni'n mynd i bod yn arlunio heddi, yw creadur o stori Owain, neu Iarlles y Ffynnon yw enw stori arall. Mae'n fath stori wedi cysylltiedig gyda'r Mabinogi, ond dwi ddim yn un o 4 cainc y Mabinogi. A dwi eisiau chi wneud llun o'r Mwydyn D. So newch siap Mwydyn, oce? Mae'n dechrau fel S. Ond dwi eisiau chi wneud siap hir troellog fel hyn. Fel Mwydyn mawr tew. A mae'n fatha lapio rownd ei hun fel rhyw fath o siap hir fel hyn. So, copiwch y siap yma, ond peidiwch y phoeni, Mwydyn ydi Mwydyn, so mae'n gallu newid i bob math o siap ryfedd, fel fatha sausage hir. Right, na ni, mae'n iawn, dwi'n meddwl. A na i jyst rhoi bach o linellau i ddangos bydd ar y llawr. Yna. Nawr, beth ni angen i roed siap, i roed siap i'r Mwydyn, a i roed stripes, fatha llinellau rownd e. Ond ydych chi'n sylwi, dwi'n mynd i llinellau syth y draws, ond maen nhw'n fel slightly curved gyda siap y Mwydyn. Ydych chi'n gweld, wrth wneud hyn, mae'n ychwanegiad deimlad 3D, neu o leia awgrymu siap y Mwydyn fyddai'n grwn, fyddai'n tiwb. A mae'n tip os os ydych chi moyn fel lliwio neu sheidio rhywbeth, yw i fynd gyda'r siap y peth ydych chi'n trio wneud. Fel byddai'n
fel sy'n yn ydych gweld mae'n ychwanegu ffurf, ffôn iddo fe. Reit, mae'n edrych bach yn fwy fel mwydyn nawr. Eto, ambell un unell ar ochr gwaelod fel cysgodion. Felly, sy'n cuddio'r hael. Allwch chi wneud mwy o'r ein os ych chi moyn. Hatching, dyn ni galw hwn, ond hatching syml. Fel yna. A dyna ni. Reit, y cam nesaf i wneud edrych yn wir yn fwystfilaidd ac yn wahanol i jyst mwydyn arferol yw ceg. So, ni'n gwneud ceg mawr fel hyn. Dyna fi, cylch. A loads o ddanedd miniog. Mae'r peth mae'n edrych yn erchyll. Y rai chi sydd wedi darllen llyfr Yr Horwth gan Elida Jones. Oedd hwn yn rhyw fath o ysbrydolaeth am yr Anghenfil, un o'r angenfilod yn y llyfr yna. Mae'n edrych llywio'r ceg mewn yn super gyflym. Bach yn ddiflas gweld rhywun i llywio mewn ceg. Na fe, twll di sy'n llyncu pob math o bethau. A wedyn ni, llygad bach. Gyda llinelliad anyn nhw edrych yn weird and scary. So dyna ni. Mwydyn. Nawr, allai mwydyn yna bod yn fach neu'n fawr. Felly dyma un tip, os ych chi moyn dangos Anghenfil ei edrych yn enfawr, ych chi moyn dangos y graddfa wrth nid llun person. So dyma marchog dewr sy'n trio ymladd yr mwydyn. Ac wrth wneud y marchog yn fach, chi'n gweld mae'r mwydyn yn edrych yn enfawr. A dyna fe. Y mwydyn di o stori Owain, Iarlles y Ffynnon. Mae'r mwydyn yn amddiffyn fatha diamwnt, modrwy diamwnt sydd yn werthfawr iawn o ryw ogof am Owain yn goffod ymladd yn erbyn y greadur. Dyna ni mwydyn di. Na i jyst roed y diamwnt. Fi'n licio'r syniad bod y diamwnt yn sôn yng nghanffon y mwydyn. Ond beth am i chi fynd i chwilio, fatha googlo stori Lludd a Llefelys neu stori Owain, Iarlles y Ffynnon, The Lady of the Fountain. A newch chi ffindo mas mwy. Mae nhw'n storis cool, llawn dychymyg a llawn creaduried ac arwyr. So dyna ni. Ewch ati i lliwio, pa bynnag i chi moyn. Dwi eisiau gweld eich waith chi. Oce, her heddiw felly yw... Wel, da chi'n sylwi yn y stories yna, ydyn nhw cymryd rhywbeth fel mwydyn neu clistiau. Jyst pethau arferol, ddiflas, a'i defnyddio nhw i greu Anghenfil. Felly, beth am i chi i fynd ati i defnyddio rhywbeth arferol, diflas, a'i droi yn Anghenfil. So, dwi wedi rhoi ambell i enghraifft i chi fan hyn o bethau diflas. Bydd hwn ar gael i chi lawrlwytho ar yr link yn y disgrifiad. A troi pethau boring diflas yma mewn i Anghenfil. Neu beth am i chi fynd ati i sketcho rhywbeth go iawn, falle rhywbeth o'r ardd, rhywbeth yn y tŷ, ac unrhyw beth gael ei troi mewn i Anghenfil. Felly, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, a na i weld chi o fori. Hwyl!